A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov. Ih hnoi nyei oix gorngv se maaih ziepc lengh nyungc mv baac se gorngv meih mbuo haiz mv deix ziepc lengh nyungc naaiv mbuo haiz maaih buo nyungc doix mbuo nor, bun cing gorngv mbuo oix zuqc hitv kuonx aqv, fai zuqc lorz qangx dingh dangh oc. Se hnangv naaic nor mbuo zoux jienv mingh nor, ninh zoux bun mbuo nyei hnyouv mv maaih ziangh hoc duqv dingh torqv, naaiv za'gengh kouv yaac hoic zuqc mbuo ganh. Hnangv naaic jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux buoz-zaux hlam, fai mbuo haiz tauv qiex mv cuotv, maaih deix mbuo haiz gamh nziex ganh fai gamh nziex mv maaih doic. Da'yietv zungv naaiv haih hoic zuqc mbuo. Nzunc baav mbuo buoz-zaux hlam fai mbuo benx haaix nyungc naaic mv zeiz laaix haaix nyungc camv, nzunc baav mbuo mv nangc duqv dongz, fai mbuo nyanc nyei ga'naaiv ba'laqc mv buv mbuo nyei sin zaangc, yaac haih zoux bun mbuo mv kuh yiem orqc. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo haih zoux ziex nyungc fai ginv nyanc duqv horpc weic bun mbuo maaih sin zaangc henv wangc siangx nyei, weic zuqc mbuo nyei sin se benx Singx Lingh nyei singx dinc. Gorngv zaqc nyei bun mbuo bieqc hnyouv, hec duqv bieqc hnyouv se mbuo nyei norm sin zaangc fai sin tiqv naaiv benx Singx Lingh nyei biauv aqv, Singx Lingh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic Singx Lingh yiem nyei dorngx, yiem nyei biauv, mbuo zuqc fioux longx, goux longx yaac fiqv longx orqc, weic bun mbuo ziangh seix yaac taaih Ziouv, guei seix yaac bun mienh taaih Ziouv wuov nyungc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Laengz zingh haic Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun ganh nyei nduqc dorn njiec taux naaiv baamh gen zuiz-mienh nyei dorngx. Ninh cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem, yiem dongh bung maaih leiz ziux njaaux, dongh fin-saeng cuotv jauv zimh jienv leiz, lauh buoz Ziouv yiem Mbetc^le^hem. Ziouv a'hneiv zengx yaac fungx cing nyei. Tin-Hungh ganh paaiv ninh nyei Dorn njiec daaih youh lungh ndiev zuiz-mienh. Haaix dauh sienx ninh duqv ziangh maengc. Ziouv ganh dorh kuv fienx njiec daaih, naaiv kuv fienx haih bun mienh duqv njoux. Se gorngv haaix dauh zipv kuv fienx, mbuo dauh ninh haih maaih baengh orn. Ziouv zoux mbuo yietc liuz dongh yiem. Mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv meih haiz nyungc baav doix meih ganh, meih oix zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv bun cing gorngv mbuo nziex zuqc lorz ziangh hoc dingh dangh fai hitv dangh kuonx fai hnangv haaix nor zoux. Naaiv gorngv maaih deix ziangh hoc mbuo ganh naaic mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo mv hiuv. Mbuo la'guaih zoux jienv mingh. Hnangv mbuo zoux jiex nyei gong naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, longc hnyouv nyei zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv deix nor yaac biaux ndutv oix zuqc zoux nyei nzuov weqv, zoux taux ziangx mingh duqv. Mbuo ziouc gaanv gaanv jienv zoux dangh ziangx mingh. Nzunc baav mbuo zouv lai-hnaangx yaac hnangv nor. Haiz mv jangx taux gorngv zouv nyungc oix zuqc an nyungc ga'naaiv ndaang, oix zuqc lorz nyungc ga'naaiv an jienv ninh kuv. Kuv kuv baac la'guaih zouv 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 guai nyanc aqv. Hnangv nor orqc. Hnangv naaic se mbuo la'guaih zoux jienv mingh, hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc, la'guaih zoux taux ziangx duqv. Mbuo mienh naaiv gorngv la'guaih joux waac naaiv nor, haaix nyungc mbuo yaac daaih gorngv la'guaih. Mv gunv mbuo ndongc haaix hnyouv hnyouv zoux, mbuo gorngv la'guaih zoux. Kei mienh taux biauv mbuo zouv zuoqc heuc ninh nyanc hnaangx yaac gorngv, mv maaih haaix nyungc kuv lai, la'guaih nyanc hnangv, la'guaih nyanc lai-maeng. Gengh zien naaic mbuo hietv hnyouv nyei zoux nyei lorqc, mv baac mbuo gorngv la'guaih nyanc orqc. Hnangv naaic nor, naaiv benx la'guaih zoux nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh zungv maaih ziangh hoc hnangv nor buangh nyei lorqc. La'guaih zoux, zoux dangh bun ninh ziangx mingh duqv. Zoux daaih yaauc mv yaauc sueih ninh naaiv mbuo mv gorngv aqv nyungc waac. Zoux ziangx aqv, gaux aqv, mbuo gong ziouc sung mi'aqv nyungc waac. Fai mbuo haiz haaix jangx maaih haaix nyungc yaac baac haiz mv a'hneiv, haiz mv guen, a'hneiv a'hneiv yaac haiz hnangv hnangv wuov. Hnangv zinh ndaangc nor mbuo haiz a'hneiv gau lorqc, mv baac ih zanc mbuo haiz mv a'hneiv nyei. Zinh ndaangc fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic da'faanh duqv mbuoqc dorngh, duqv norm dorngh biouv, o, za'gengh se nduov a'hneiv. Siou zungv siev duqv nyanc, siou gau maaih deix dorngh biouv yuqc nzengc, maaih deix nziouv zungv nyanc nzengc. Duqv norm gamh zaiv biouv yaac daaih siou gau nqaai nyaux nzengc zungv siang la'kuqv nyei. Fai lauh lauh duqv aqc haaix nyungc naaic za'gengh haiz a'hneiv gau. Duqv deix siang-lui, mbuo nyei siang-lui lorqc, mv baac gengh zien naaic mienh nyei loz ga'naaiv, mienh nyei loz-lui. Mbuo duqv daaih naaic gengh a'hneiv gau, zuqv jienv naaic haiz ndongc wuov nyei gamh nziex dangh ninh la'hlopv buangh njongc yaac maiv doic buangh. Mingh haaix ndau zoux haaix nyungc gong yaac zuqc simv jienv nzauh heix jienv dangh ninh guoqv zuqc mbuo nyei siang-lui la'hlopv nyungc waac. Fai da'faanh duqv njiec mungv, loz-hnoi yie mbuo mv baan mienh mv zeiz gorngv oix mingh mungv haaix zanc mbuo ziouc duqv mingh aqv. Ndongc haaix oix mingh mv baac domh mienh mv mingh mbuo yaac mv haih mingh. Domh mienh yaac mv zeiz zanc-zanc duqv mingh. Yiem yie mbuo nyei laangz nor, yie hnamv daaih nyei maa nor daaih mingh hei maac jiex mingh mungv gauh camv jiex ganh dauh aqv. Mv baac za'gengh zien funx naaic yietc hnyangx mingh mv mbu'ziex nzunc lorqc. Hnyangx-dongh mbuo yietv taux ziangh hoc ga'maeqc gox maeqv duqv ga'maeqc daaih nor, mborqv duqv mbuoqc fai i mbuoqc dorh mingh maaic nor, duqv njiec nzunc mungv. Naaiv mbuo ganh sic jeiv nyei dorh mingh maaic daaih maaiz deix hmei nzauv daaih nyanc wuov nyungc wuov. Fai taux ziangh hoc mbuo za'gengh ziangh nzong nyei maeqv nzengc daaih mborqv nzengc, bun jangx tengx luic ziangx aqv, dorh mingh la'benv wuov maaic. Naaiv se ziangh nzong nyei maaic, aengx duqv mingh nzunc. Fai dangh lauh lauh, domh mienh za'gengh maaih haaix nyungc jienv sic oix zuqc mingh, aengx duqv mingh nzunc. Fai nzunc baav yie ganh mv longx aqv, ninh mbuo oix zuqc dorh mingh ndie-biauv mingh nzunc. Yie hnamv daaih yietc hnyangx naaic mingh mv taux 10 nzunc lorqc, henv duqv taux biaa juqv nzunc. Hnangv nor duqv mingh, duqv mingh nzunc mungv naaic hnangv duqv mingh tin-dorngh nor, za'gengh a'hneiv gau. Weic zuqc mbuo yiem mbuo mienh laangz naaic, kungx buatc nqaanh biauv, mv maaih dienx, mv maaih cie, mv maaih dorngh, mv maaih nzueic nyei ga'naaiv bun mbuo mangc. Mbuo yietv njiec taux ndiev mungv mingh naaic, buatc janx nyei biauv yaac nzueic, gengh se gomv daaih mbaengx-mbaengx nyei. Haaix nyungc setv yaac maaih, baeqc maaih, yangh maaih, mbuov maaih, biauv-ngorh yaac maaih ziex setv, biauv yaac maaih ziex nzangh nyei. Buatc janx zorng-zuqv yaac nzueic, buatc nor nzaatv jienv hmien yaac kuh mangc, buoz-ndoqv yaac buatc siqv nyei. Mv gunv domh mienh, mv zeiz buoz-ndoqv lorqc, buoz-ndoqv nquaix aqv. Mv gunv domh mienh gorngv doqc gorngv nqemh sieqv dorn nzaatv buoz-ndoqv nquaix siqv mv nzueic hnangv maaic sin nyei m'sieqv dorn. Nzuonx meix siqv ninh mbuo yaac gorngv mv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn aac. Mbuo haiz nyei mv baac mbuo ganh buatc janx zorng jienv nzueic nyei, lui-houx yaac siang-siang wuov. Buatc ninh mbuo zueiz jienv fiev nzaangc lo haaix, buatc ninh mbuo ndongc wuov nyei guai kuh mangc gau. Mingh taux ninh mbuo nyei poux, buatc ninh mbuo baaiv ga'naaiv daaih nzangh nzangh nyei. Haaix nyungc yaac maaih mbuo haih mangc mv gaux. Mienh jiex mingh jiex daaih mbuo yaac buatc kuh mangc gau. A'hneiv gau mv fiungc aqv. Ih zanc ni, ih zanc naaic mungv yiem jienv ndau, oix mingh cuotv dangh hnangv, biaa buonc zungv taux saah, taux mungv mi'aqv. Ninh daaih hnangv hnangv nor. Mienh maaiz duqv nyungc zingh nyeic, fu'jueiv gorngv aa maa nyanc haaix nyungc nor, mbuo yaac haiz mv ngorc mv cei aqv. Zinh ndaangc ninh ga'sie duqv a'dorngh daaih naaiv nyanc zuqc dorngh-kuqv zungv mbiec njang nzengc. Biouv naaic haiz gau zungv biouv-ngaanh zungv taatv nzengc, zungv maiv nyungc haiz yaac haiz. Nyanc haaix nyungc naaic gengh se nyanc duqv ndongc wuov nyei njang aqv, gengh mv zengc aqv. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, duqv aax nyungc kuv lai daaih naaiv liemh bienh yienv naaic zungv mbiec njang nzengc nyei aqv. Za'gengh hnangv nor, mv zeiz gorngv huaangv nyei, za'gengh zien nyei. Mienh nyanc ga'naaiv naaic nzunc baav mbuo yietv haiz qiex haiz ndaang gau kuv gau naaic, mbuo ganh hnamv gorngv kuv gau nyei aqv, weic zuqc mbuo mv duqv nyanc. Maaih deix mienh nyanc biouv naaic, ninh nyanc mv nzengc, ninh fietv liuz aeqv, zoi ndau-ndau mingh. Mbuo zungv zuov jienv ninh mbuo mingh go dien pien dien, mbuo zungv tiux mingh nzauz daaih sortv sortv nzengc, aengx daaih daaih haiz aqv. Ndongc wuov nyei a'hneiv, ndongc wuov nyei njien-youh. Buatc mienh nyanc ga'naaiv mv nzengc, mbuo yaac nzauz daaih nyanc. Zinh ndaangc kouv loz-hoc doqc sou nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei zeiv naaic maaih nzaangc, maaih deix ninh daaih beu wuov zuqc biouv-zin, maaih deix ninh daaih beu dorngh beu biouv nyei zeiv. Ninh mbuo zoi ndau la'fapv-ndui mingh. Mbuo yangh jauv jiex jauv naaic, yie daaih mingh nzauz deix zeiv daaih doqc, nzauz deix sou daaih hoqc mangc. A'hneiv gau, ziouc mienh siev duqv guangc deix ga'naaiv ndongc naaiv nyei camv, mbuo zungv maaih. Zinh ndaangc dongh mbuo a'hneiv nyei jauv, ih zanc mbuo haiz hnangv hnangv wuov sou ndui-ndui mbuo zungv haiz mv maaih ziangh hoc doqc. Ih zanc haiz mv hnangv wuov nor a'hneiv nyungc waac. Hnangv naaic nor, meih haiz hnangv nor, maaih nyungc nor gorngv, nzunc baav mbuo ganh haiz mbuo ganh zanc, haaix jangx mbuo mv maaih mienh a'hneiv mbuo, mv maaih mienh hnamv mbuo, fai maiv mienh hnamv mbuo ganh. Nzunc baav naaic mbuo haiz mbuo ganh hnamv aqv, mv zeiz mienh gorngv lorqc. Mv baac mienh zoux sic daaih bun mbuo ganh hnamv. Haaix dauh zoux yaac mv mun longc mbuo ganh nyei cai. Mbuo gorngv zeiz mv zeiz? Ga'nyiec nyei mienh naaic mbuo yaac mv zoux hnyungv ziqc zuiz ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv gorngv doqc mbuo lorqc. Mbuo ganh nyei auv-nqox doic naaic mbuo mv faix fim nor, mbuo gorngv waac mbuo zoux sic naaic zoux bun mbuo nyei cai-doix haiz mbuo zanc. Se gorngv i hmuangv mienh juangc jienv yiem, meih zoux bun yie haiz yie ganh zanc, fai yie zoux bun ninh gorngv ninh ganh zanc nor, mbuo za'naaic haiz mv gorngv fih norm jaa mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv naaic za'naaic haiz jangx daic mi'aqv nyei aqv. Mbuo hnyouv za'naaic haiz jangx mbiex mi'aqv. Juangc jienv yiem yaac haiz mv maaih hnyouv mueiz, haiz zaamv nzengc mi'aqv. Liuz zoux bun mbuo haiz, se gorngv ninh mbuo mv hnamv mbuo, ninh mbuo mangc duqv mbuo ndongc naaic nyei zanc, mangc duqv mbuo ndongc naaic nyei waaic, nyei mbuo aengx juangc jienv yiem zoux haaix nyungc? Yie aengx ziangh zoux haaix nyungc ga'naaiv? Nzunc baav naaic mbuo ganh yiem yiem naaiv domh hnamv hngongx nyei. Se gorngv yie haih daic liuz haih nangh daaih nor, yie oix hiuv gorngv yie daic njiec ndau ninh hnangv haaix nor zoux. Mbuo hnamv jiex nyei. Nzunc baav naaic mbuo nyei hnyouv la'guaih hnangv naaic hnamv maiv? Hnangv naaic nor mbuo ganh haiz mbuo ganh yietv zanc nor, mbuo mienh naaic mv oix ziangh aqv. Hnangv naaic cin-maanc mv dungx zoux bun mienh haiz mienh zanc oc. Mbuo zuqc faix fim mbuo gorngv nyei waac. Nzunc baav mbuo mangc mbuo ganh nyei auv, mbuo mangc mbuo ganh nyei nqox, mangc duqv aiv jiex ndaangc, ga'nyiec nyei mienh zungv hnangv nor gorngv, mv baac meih hnangv nor gorngv naaic, zoux bun ninh mv hiuv duqv oix ziangh mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv nyei. Ziangh mingh naaic zoux cuotv haaix nyungc. Mbuo ganh faix fim mbuo nyei waac orqc. Hnangv naaic nzunc baav mbuo gorngv waac naaic, mbuo nyei nzuih mbuo gorngv mv benx haaix nyungc lorqc. Mienh zoux dorngc mbuo fai mienh zoux hnyungv nzeix ziqc zuiz mbuo, mienh gorngv, Tov zuiz oc, cingx yie gorngv waac yie la'guaih gorngv nzeix ziqc zuiz meih. Mv benx haaix nyungc lorqc. Mienh zorqv mbuo ga'naaiv mingh mbuo gorngv mv benx haaix nyungc lorqc. Mbuo nyei nzuih mbuo gorngv mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac mbuo nyei hnyouv ni, maaih deix wuom-mueic zungv liouc jienv nyei nyuoqc. Wuom-mueic yiem hnyouv liouc jienv njiec, mun gorx haic nziuv nziuv nyei. Za'gengh haic mbuo nyei hnyouv naaic jangx maaih sim laic nyei ndaauv nyei baqv jienv, fai maaih zung nzuqc ndaauv nzopv jienv nor, mun gorx mv baac mbuo gorngv mv benx haaix nyungc. Mbuo nyei hnyouv se hnangv nor. Fai nzunc baav mbuo haih bingx jienv hanc mienh, bingx jienv mueic jieqv mienh. Mbuo nyei hnyouv mbuo ziouc haiz jangx, mbuo caa zuqc nyungc baav dongh mbuo mv maaih fai mbuo mv hiuv nyei. Mv gunv nzunc baav mbuo haih maaih hnyouv hnangv nor, mv baac naaiv mv dungx guaix mbuo ganh yaac mv dungx zioux mbuo ganh oc. Maaih ziangh hoc mbuo haih hnangv naaic hnamv, naaiv se mv zeiz dorngc haaix dauh. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor, bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv haiz maaih nyungc mv buangv eix. Zoux bun yie ziouc haiz ngorc ngorc wuov. Hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, nyanc liuz hnaangx mv baac haiz ga'sie zungx nyei lorqc. Mv baac hnyouv haiz haaix jangx gaengh beuv nor, aengx maaih nyungc wuov nyungc waac. Nziex mbuo zinh ndaangc buov in-mbiaatc nyei mienh nor, nziex nyanc beuv hnaangx oix zuqc buov ndongh in-mbiaatc fai? M'jangc mienh se oix zuqc buov njunc in-mbiaatc fai oc? Ih zanc mbuo mv duqv zoux nor, mbuo ziouc lorz fai? Mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo mv mangc mbuo maaih nyei ga'naaiv, liuz a'hneiv yaac goux jienv mbuo maaih nyei nor, mbuo haih hungh hec nyei mingh mangc buatc mienh maaih nyei ga'naaiv, ziouc zoux bun mbuo mueic jieqv fai hanc mienh. Naaiv zoux hoic mbuo ganh nyei hnyouv. Hnyouv yietv mv buangv eix liuz nor, hnangv fu'jueiv nor, ga'qiex mv benx. Yie mv maaih dien nyungc dongc zuqc deix, cuotv zuqc deix ninh ziouc haih qiex jiez, haih butv qiex. Mienh zungv hiuv gorngv mienh dorngc haaix nyungc nyuoqc, mv baac mbuo ganh hnamv nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh orqc. Nzunc baav mbuo yaac haiz jangx mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv mbuo nor, caux mienh camv yiem jienv, buatc mienh njorqv njorqc wuov, mv baac mbuo ganh haiz ndoqv ndoqc wuov, haiz nzauh nzauh nyei. Haaix jangx lungh ndiev mv maaih haaix dauh aqv, kungx mbuo ganh hnangv. Mangc mienh haaix ndau yaac haaix jangx mv maaih mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo haiz hnangv nor nor, naaiv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv za'gengh mv gaengh maaih dorngx buangv eix nyei jauv, zoux bun mbuo haiz ndoqc. Weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv gorngv mbuo maaih yietc dauh Ziouv dongh waac zeix lungh zeix ndau, yaac zeix mbuo mienh cuotv daaih wuov dauh. Dongh dauh Ziouv ninh mv zeiz kungx zoux mbuo nyei Ziouv hnangv, ninh yaac oix zoux mbuo nyei kuv doic. Mbuo mienh maaih diuh nzung gorngv taux mbuo maaih yietc dauh kuv doic dongh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv yaac benx zeix mbuo daaih wuov dauh. Haaix zanc mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maaih haaix nyungc haiz guaax jienv hnyouv mv benx yiem, mbuo gunv mingh mbuox ninh, caux ninh daux gaux. Weic zuqc nzunc baav yiem hmuangx wuov dauh, ninh zanc-zanc oix bungx forng-cang bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo hnamv nyei jauv, zoux bun mbuo haiz ndoqc, zoux mbuo haiz jangx maiv lamh kaux dorngx, zoux bun mbuo haiz mbuo ganh caa nyungc mv gaengh nzoih. Mbuo nyei maengc corc maaih ziex nyungc mv gaengh taux bouc nyungc wuov, mv gaengh taux dorngx. Haaix jangx aengx maaih nyungc mv baac mbuo yaac mv hiuv gorngv mbuo aengx caa zuqc haaix nyungc. Naaiv se mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv oc. Se gorngv mbuo haih maaih ziangh hoc hnangv nor hnamv taux gorngv maaih mienh bieqc hnyouv mbuo, naaiv bun cing gorngv mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv mienh. Maaih ziangh hoc mienh yaac gorngv mbuo mv bieqc hnyouv mienh, zeiz nyei fai? Fai nzunc baav mbuo maaih sic, maaih haaix nyungc oix bun mienh tengx, fai oix zuqc jouh mienh, mbuo haiz mv oix qiemx zuqc mienh nyei zaeqv, mv oix la'nyauv mienh, mv oix ga'sapv taux mienh nyei jauv nor, mbuo ziouc mv gorngv. Mv baac gengh zien, maaih ziangh hoc mbuo heuc mienh tengx, naaiv yaac benx yietc nyungc mbuo jiu doic nyei jauv. Liuz mbuo zuqc jangx jienv gorngv, gengh zien mbuo mienh naaic laanh qiemx zuqc laanh, laanh oix zuqc bangc laanh, mbuo ganh yietc dauh mv haih yiem. Mv gunv mbuo ndongc haaix henv, nyungc-nyungc mbuo haih zoux, qaqv yaac hlo, banh zeic yaac hlo, cong-mengh yaac hlang, mv baac ndongc haaix yaac baac, maaih ziangh hoc meih qiemx zuqc maaih mienh tengx meih. Liuz meih ganh yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc meih yaac oix zuqc tengx mienh. Naaiv se benx mbuo juangc jienv laangz, juangc jienv baamh gen yiem nyei lomh nzoih mienh orqc. Nzunc baav se gorngv mbuo sekv jiex ndaangc, sekv-sekv nyei mienh naaic mv zeiz gorngv mv hnamv haaix nyungc. Mv nyungc mienh naaic ninh hnyouv mv henh. Ninh hnamv gau ninh jauv zinh naaic liemh mv gorngv waac yaac maaih. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc haaix nyungc nyei qaqv, qiemx zuqc haaix nyungc ndie zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi maaih ndie-sai camv nyei, dongh waac mv zeiz zorc sin zaangc nyei baengc, zorc hnyouv nyei baengc. Se gorngv yiem nyeic guoqv nor, mbuo hiuv duqv nyei gorngv gengh maaih mv nyungc ndie-sai camv. Maaih deix mv zeiz gorngv za'gengh ndie-sai, mv baac ninh mbuo hoqc cuotv daaih hnangv zorc hnyouv nyei fin-saeng. Dongh nyungc fin-saeng naaiv, ninh mbuo zuqc tengx mienh hiuv duqv mienh nyei hnyouv, hiuv duqv mienh nyei eix, liuz hiuv duqv gorngv ganh maaih haaix nyungc dongh wuov oix zuqc zorc, hiuv duqv mienh yaac hiuv duqv ganh. Liuz se gorngv mbuo mingh lorz mv nyungc ndie-sai fai mv nyungc fin-saeng, mbuo zuqc ndortv nyaanh. Nor funx ziangx yietc norm ziangh hoc ndortv mbu'ziex mbu'ziex zinh. Se gorngv mbuo maaih sienx Ziouv nyei mienh zoux nyungc gong, nzunc baav mbuo nyei hnyouv haiz ba'laqc hnamv mv tong nor, mbuo caux ninh mbuo caangh laangh yaac longx haic nyei. Fai maaih deix mbuo mingh ndie-biauv, yaac maaih naaiv nyungc ndie-sai tengx zorc hnyouv nyei baengc. Zorc hnyouv nyei baengc naaiv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo ganh yaac qiemx zuqc zorc ninh mbuo ganh nyei. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv zien-zien zorc mbuo nyei hnyouv wuov dauh se benx Ziouv. Liuz, da'yietv benx Ziouv, da'nyeic mbuo ganh. Hnangv deix nor mbuo ganh, meih mingh lorz Ziouv, caux Ziouv caangh laangh, naaic liuz ninh, liuz mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo, liuz mbuo ei jienv zoux. Hnangv jiex daaih nzunc-nzunc haaix zanc yaac zeiz yie gorngv duqv maac haic nyei se gorngv taux mbuo bungx guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv, mbuo guangc mienh nyei zuiz, guangc mienh nyei dorngc, naaiv se weic bungx nqoi mbuo ganh. Naaiv benx yietc nyungc zorc ganh nyei hnyouv nyei za'eix. Se gorngv mbuo nyei hnyouv nipc win, mbuo nyei hnyouv siou jienv im nyei jauv, mv deix ga'naaiv im naaic, ninh hnangv yietc nyungc hieh baengc, zoux bun mbuo nyei orv huv, zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic jienv mingh. Gunv zoux gunv huv, jangv jienv mingh, jangv jienv mingh nor, dieh hnoi naaic meih gaatv yaac gaatv mv hingh aqv. Da'faanh ninh mingh nzaanx buangv nzengc mbuo nyei sin, mbuo nyei sin ziouc haih butv baengc daaih. Nzunc naaiv ndie-sai yaac lorz mv buatc gorn-baengx aqv, weic haaix diuc meih butv nyungc baengc? Laaix haaix norm gorn meih hnangv naaic butv, ninh mbuo yaac mv hiuv aqv. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, zeiz mbuo mienh nyei hnyouv, yaac hiuv duqv mbuo mienh nyei hnyouv jiex wuov dauh se benx lungh zaangc nyei Ziouv. Mbuo nyei Tin-Hungh se hiuv nzengc nyungc-nyungc. Liuz nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc sekv-sekv nyei yiem, zorqv mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv lorngx jienv, fai guon jienv, guon qiex, fai guon benx nziang-ndaix wuov norm fangx. Mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv naaic, faanh mbuo hengh nongc buoz-ndoqv yietv yiem gu'nguaaic matc yietv waan njiec nor, ninh maaih norm nziang-ndaix faix nyei yiem naaic gu'nyuoz. Da'faanh maaih yietv nuqv norm nziang-ndaix liuz nor, mienh haaix dauh yaac mv haih tong fienx, mienh haaix dauh yaac mv haih daaih heuc taux meih aqv. Haaix jangx mbuo guon jienv gaengh wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc lorngx mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv mv dungx nanv gau siangx mv haih bungx guangc, bun mbuo ganh sekv-sekv nyei yiem dangh. Nzunc baav mbuo longc gorx gorngv waac ga'naaiv, mbuo mv haih mbuo ganh yiem, yietv sekv dangh nor mbuo ziouc haiz ndoqc aqv. Sekv dangh mbuo ziouc haiz haaix jangx maaih norm inv nor, zuqc jiez sin nanv dangh norm ga'naaiv. Maaih deix mbuo pan gau norm ga'naaiv, mbuo mv caux mienh gorngv waac. Mv gunv haaix dauh daaih, haaix dauh mingh, haaix dauh oix nangh oix daic yaac haaix jangx mv zeiz mbuo nyei sic, weic zuqc mbuo nanv jienv norm ga'naaiv, dorh norm ga'naaiv zoux mbuo nyei doic, dorh norm ga'naaiv benx mbuo nyei ziouv. Liuz gorngv waac ga'naaiv gu'nyuoz naaic ninh maaih ziex nyungc. Hnangv jiex daaih yaac gorngv jiex nyei gorngv, mv norm ga'naaiv se maaih mienh nzaeng jaax mborqv jaax, maaih deix benx ciouv haic nyei fangx. Mangc liuz mbuo ganh haih mbeix buatc nyei mv baac mbuo corc mangc nyei. Mangc nzunc mv gaux aengx mangc ziex nzunc nyei. Mangc ziex ziepc nzunc mv gaux aengx zorqv fungx bun ganh dauh tengx jienv mbuo mangc, caux jienv mbuo mangc. Naaiv mv zeiz uix mbuo nyei hnyouv nyei sic. Naaiv benx zoux bun mbuo ga'qiex, zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic nyei jauv. Hnangv naaic nor, meih nyei maengc hnoi-hnoi meih hnangv nor longc norm ga'naaiv, Haaix zanc yaac haiz norm ga'naaiv mbui jienv nyei fai? Fai maaih ziouc meih sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, mv muotv norm ga'naaiv. Mbuo zuqc hingh norm ga'naaiv, mv zeiz nor haih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Norm ga'naaiv caangv mbuo nyei ziangh hoc nzengc, gengh mv maaih hnyouv zoux haaix nyungc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv se benx mbuo oix zuqc borngz taux hingh nyei jauv. Fai nzunc baav mbuo hnamv daaih mbuo ganh se mv zeiz longc jienv nyei mienh. Mv baac gengh zien mbuo dauh dauh mienh zungv longc jienv haic. Yiem ga'nyiec mienh mv buatc gorngv mbuo hnangv haaix nor longc jienv. Mv baac mbuo yiem mbuo nyei biauv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx yietc dauh mienh jienv haic nyei mienh. Se gorngv mv maaih mbuo mv laanh mienh, mbuo nyei hmuangv doic hnangv haaix nor yiem? Mv maaih mbuo, mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor yiem? Mv maaih mbuo gong ni hnangv haaix nor zoux? Mv maaih mbuo yiem nyanc hopv ni, ziex nyungc gong-bou muonc hnangv haaix nor zoux, liangx-ndeic hnangv haaix nor zoux, cie haaix dauh niouv? Mv gunv jangc mienh, sieqv mienh, mienh gox mienh, mienh lunx mienh, dauh dauh zungv benx maaih lamh longc nyei mienh, yaac benx longc jienv haic nyei mienh. Mbuo mv dungx mangc piex mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo se jaaix nyei. Mbuo ganh hnamv longx mangc gaax, Ziouv buatc mbuo jaaix cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec daaih dorh ninh nyei maengc tiuv mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo horpc zuqc dingh liuz aengx longc qaqv zoux, fai mv zeiz hnoi-hnoi oix zuqc fih hnangv nyei ngortc ngortc nyei zoux, mv baac zoux nyungc baav weic bun mbuo duqv goux jienv sin zaangc, hnangv mbuo cuotv qaqv goux mbuo nyei sin zaangc nor. Hnoi baav mbuo se manc-manc zoux, nyungc baav se lorz jienv buoz-zaux, bun mbuo buoz-zaux mv hngongx gaux aqv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux, oix zuqc haih dingh yaac haih zoux. Mv zeiz gorx-dongh gu'nyuoz zoux jienv mingh. Mienh bueix nyei ziangh hoc meih zoux gong, mienh jiez sin nyei ziangh hoc meih bueix. Hnangv nor zoux naaic ninh da'gangx zoux mi'aqv. Naaiv mv zeiz Ziouv oix mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv meih hnangv nor zoux, meih sin zaangc cuotv baengc daaih, meih haih guaix haaix dauh? Meih haih guaix gong, meih haih guaix meih hmuangv doic, guaix meih m'jangc dorn, guaix meih nyei biauv zong nyei mienh gorngv nqemh ninh mbuo mv tengx fai? Ziex nyungc gong naaic mienh mv heuc meih zoux, meih ganh zoux mv zeiz? Meih mv zoux mienh yaac mv hemx meih, mienh yaac mv aapv meih, mv baac meih ganh zoux hnangv naaic, cuotv baengc, kouv, mv nzunc aeqv, ndie-sai yaac mv haih tengx aqv. Nzunc baav mbuo haiz ba'laqc sekv haic nor, mbuo oix zuqc simv nqoi mienh camv, mbuo ganh yiem, mbuo ganh hitv kuonx, bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei normh duqv nzieqc nzingx dangh baav. Mbuo mv zeiz zanc-zanc haih caux mienh camv yiem. Ei mbuo horpc zuqc yiem nyei mbuo yiem, mv baac se gorngv maaih ziangh hoc mbuo ganh mingh lengh, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc ninh oix zuqc lorz dorngx lengh nyei yiem weic caux Ziouv jiu tong. Mv zeiz hnangv naaic nor, mienh haaix zanc yaac lomh mv lomh nyei gan jienv ninh mingh. Mingh taux haaix mienh daaih gan mingh taux wuov. Ninh mbuo zungv maaih ziangh hoc hitv kuonx. Ging-Sou gorngv mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Mv baac nzunc nzunc Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu jiez sin nziouv nyei daaih mingh ca'lengc caux Zaangc Diex gorngv waac. Se gorngv mbuo kouv, mbuo zuqc guangc deix mbuo nyei gong. Mbuo kouv, mbuo zuqc laengz gorngv mbuo kouv nyei. Mbuo mv zuqc nyaiv gorngv, Ov, yie mv kouv. Ndongc haaix kouv mbuo gorngv mv kouv. Naaiv mv hoic haaix dauh, hoic zuqc mbuo ganh. Mienh muoz-doic, meih benx mbu'ziex nyungc mienh, tov Ziouv tengx jienv meih orqc. Hnangv naaiv hnoi ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.